Yonke se ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi yodwa bengicimba sizayilinde ad hoc committee iphele then sibe neclass but ayisana ndiyabona ba ininzi into lapha kulo tata. Kunje apha enhlizweni ufuna uzikhupha zonke futhi namhla ufuna ukubhodla yonke into namhlanje yebethuna makulayite eklasini makudanyaze eklasini manibone bani khona bethuna enzani into ezenziwayo nibone bani khona yobotho mamelani ke apha eklasini yami niyayazi ke bantase into nokubana we don't follow events, we follow people. And ke ngoku kule video sizawulandela uFikile Mbalula sisemva kwakhe kanje uFikile Mbalula Rasmatas awutsho ntombi mamelani ke into yenzekayo mos xa ungena mos kwi-ad hoc committee obviously uzawufika sihleli thina members of parliament then wena ke ngoku ungene then ke ngoku evidence leader obviously is going to introduce you now uzintroduce ke ngoku sithathwe through i-CV yakho yabo hayi ke bantasi i-CV yakhe inhle shem for isipolisa that's why ede wafikela kwi-stage soba abe nyani national acting national commissioner ke ngoku 2015 fine waba yi-acting national commissioner 2015 izinto ke ngoku kuthiwa njengoba zoba yi-acting national commissioner ya-announcwa epalamente bayake uzawu-acta as i-national commissioner ubhuti kwathini yaba zozo vibes kwaba kwi-excitement yabo announcwa ngupresident fine so ke ngoku kwahamba ixesha ke bantasi kwahamba ixesha e-acta ke kulo role kwahamba ixesha e-acta kulo role then ke ngoku ekuhambeni kwexesha uthi ke ngoku yena uyayicacisa nento yoba akafuni msebenzi because uhleli wenza igadi phaa kwakhe yava hayi ke sanokuthi ulima igadi yakhe yena urayithi phaa but guys you can understand ba i-life yomntu iye yatshintsha after uphelelwa ngumsebenzi uyi-head of the family and obviously uyibuildile icareer yakho for uba ude ufike kwi-national commissioner level so nemali ubuyipeya ibikwi-national commissioner level then uzodropha to uzero guys just because izinto ezenzekayo ebomini but asikho lapho asingene kule kaFikile Mbalula sile lapha nje kwaRasmatas mamelani ke into yenzekayo uthi ke ngokuphahlana into nomama hey mendi ngenye imini apha mna ndihleli yabo uthi ndive ngecall zum hayi buthi ndiyibambe icall FaceTime kwi-office kaminister azithi hayi mani bafuna ntoni hayi bisithi office kaminister hayi uminister ufuna ukubona kuzafuneka uze eKapa kwathini wathi sharp chomi ndizawuza yabo kana reason mosiyoba adecline i-invite esuka kwi-office kaminister uminister at the time ngubani Rasmatas hayi fine uthi ke ngoku nyani abhukhelwe izinto zakhe nyani Kapstad xa efike eKapa nyani uthi wafike eKapa nyani uzawudibana ke ngoku nominister uthi hayi walinda phele awa yokuqala imane ejonge ixesha phele awa yesibini phele awa yesithathu yazothi gqila nto nge-awa yesithathu ingathi kha kwenzeke nto uRasmatas ke ngoku thiqe sithi hayi mani mfandini mamela njengoba ndikubize apha nje ndikubizela into yoba ndikuxelela mani step aside wathi omnye uthetha uthini ba step aside wathi phuma kwezokona ukuzuba ufune le rule yobu national commissioner kwathini usebenze gqithi yeke usebenza gqithi yabo uphahlana ke uRasmatas ke ezinye izinto isiXhosa masazitolikwa guys ezinye izinto bezithatha ngesixhosa and kwophahlana angaziva ncam and ngokuRasmatas angatoliki and ke ngoku ifikelele kwi-stage sobana uRasmatas uyithethile le nto ayithethileyo ngale ndlela ayithethe ngayo into ayivileyo yena uphahlane uve kuthiwa step aside wathi ke yena ke ulo mntana ke ngoku uphahlane wathi hayi man so ke ngoku njengoba uthi mandistepe aside nje ndistepe aside ndizawuhandover kubani wathi uRasmatas out ungawari leyo yona yiyekele kum ungabi nayo newari but into efuneka uyazile wena step aside uhambe uyokwenza igadi yakho hamba uyoba ngumlimi phaa egadini yakho uthi umlimi hayi nyani ke wabe uthi meeting khange last than 5 minutes you understand uthi bavele bathetha nje khange last than 5 minutes uthi hayi sharp ndahamba ndiyolinda iflight yam ke ngokuba ndigoduka ke ngoku because i-meeting yami iphelile
Xa esalinde iflight e-airport esathi uyascrolla through social media. Uthe uRazzmatazz i-reason yoba athi makastepe aside is because of i-media coverage engantlanga. Yabo akazithanda into ezibhalwa ngaye kwi-media. You understand? Kwakungekho no-TikTok ke ngelo xesha, no-Facebook. Andiyazi uba bebebhalana phi. Bebebhalana phi? Kwi-newspaper? No, babebhalana kwi-newspaper. So uthi wayengayithandi media coverage around uPhahlane ke nguRazzmatazz. That's why ethe yabo hayi nyani, uthi hayi nyani xa efika e-airport sithi ufumana i-WhatsApp. Ndiyanoba yi-WhatsApp kanye i-SMS na. Kwakunini na? Ngo-2013 zazikhona ubaba khona uWhatsApp ngo-2013. Hayi but loo nto ikho communication ke because kukho izidenge ezizandibuza uba wayekhona na uWhatsApp ngo-2013. Mamelani ke. So ingene ke loo communication endingafuni ukuthi nguWhatsApp. Ingene loo communication tyela ukudu isuka kwi-journalist bana hayi ndifuna ukomente kwathini kwinto yobana wena kwathini ingathi kuthiwe ithi cish ecaleni. Yabo uthi uthe ngekakhomenti xa esithi all over imedia kuthiwa hayi osusiwe esihlalweni kwathini. Uthi uthe efika endlini kwabe kungekho umuntu ungayaziyo apha eSouth Africa. Kuthiwa kwamna ndisemakhazi eKhalitsho ko-39 ndandiyazi. Ndiva ngabo ke bathi ndandiyazi ngondandipha. Uthi kakuphela iintsuku ziyephi ke wafumana i-notification yoba kuthiwe step aside kuwe, so you have 48 hours to respond. Yabo athi uPhahlane hayibo to respond to what, because there's nothing formal, like andinikwanga notice of suspension or anything, like what am I responding to? You understand? Kwathiwa kuPhahlane ungawarisheki wena, into efuneka uyenzile kuresponda kulaa step aside. Yalala hayi fine. Uthi uPhahlane hayi walibala kuzuliswa wangarespondi. Wava nge-call from one of the generals. I-call ithi mamela ke bhuti, ndinembalelwano yakho apha esuka kupresident. Ndinembalelwano yakho apha esuka kupresident, ndizawuza apho kuwe ke ndiyideliverishe. Wathi ke nakuPhahlane hayi ungabi newari ngoyideliverisha, udriver wam angazoyilanda. Ungathi caba uyazixhamla udeliverisha loo nto ndiyaziyo uba yintoni. Udriver wam uzazozilanda nyani kanti i-notice of suspension. After that hayi nyani wabe kanti uyagxothwa. Uthe ke ngoku andithi guys nikhumbule sisafolowisha bani? Razzmatazz ne? Uthi ke ngoku into nokubana uPhahlane into nokubana uthe xa eyitshalenja le nto yobana it is illegal for umuntu avele adibane nawe nje for 5 minutes axele uba step aside or else. Yabo or else ndiza kutsala ngentamo, tsala ngesixhanti ndikhuphe. You understand? Nyani kanti uzamtsala ngesixhanti amkhuphe. So ke ngoku bandase uthi ke kuPhahlane loo nto leyo i-illegal. Yabo uthe xa ke ngoku ezama uyiquestiona kwabakho into ephumayo ke ngoku from i-ANC ethi kukho ipolicy engu-step aside policy. So if it happens into nokubana singabikho happy ngawe kuloo role yakho, siyakwazi into nokubana sikukrwexe sithi mamela khawuthi xish khasikhwelele mani mntase. Yabo it doesn't have to be formal. Uthi ke yona ke loo nto lona uthi ke nakuPhahlane into mana lo leyo kanye loo policy leyo yenziwa ngoske yena aquestione laa nto yenziwa uRazzmatazz. Kuthiwa pha yebethoni ikhona nyani laa nto, ikhona nyani laa nto to step aside, loo policy ithi step aside. Hayi bethuna khani research nitsho nani uba ikhona nyani na, because mna ndinixelele into ibithethwa apha angeke kayi-research. Sanixelele into ibithethwa apha kukho into ekuthiwa i-step aside, kukho into ekuthiwa i-step aside efuneka niyazile, and ke ngoku kuzafuneka nihambe niyoyifuna nize nayo apha eklasini nathi siyazi. Yelena ayisani